Phungkaham marketing song norok jotono saimano tabuk India bai Pakistan choba nanglai tongo I choba nangmani bisingtui sinitibra hastebo kaisa simna wana chungbo tongo kaisa Bangladesh ni Ghana da samlalai sum tongui tongo yango Chinimokwai district ngkai tostebo Bangladesh bai Ghana nangjak kokung khabo hai tabuk tomung no Bangladesh bai Pakistan to borok friend tabuk ayang ni Pakistan ni hojala India ni bagai Bangladesh no attack khlai hin sakang kai chungno thritai khlai kokung kha kaisa juddong thakang ga kai mangrok dam dorungi thango pai phal khaimi angi thango kiri kororai thango gamani bagai oro chung bomo haike banji thanai narok wanchuk tai tongo chung wanchuk tai tongo tabo khai jororogo chung nok ni nokhriyawi sak ni nokrogo tongnani tei chung phatar harogo berayawi sak ni hawana tongthang kai belana chawo tei kaisa je mock drill khlaijak kha a nium no palangan nago Juddo chicken chano kotorungi thango Pehelgamo a kokjongmano tui Hindu Musliman nai kokjongmano tui Hindu no nai kongmane bagai Hindu ni je Hindustani bororok eba India ni bororok kha nangjak kha haini bagai tini o juddo operation sindur ni simi chengai tabuk pojonto juddo cholnai tongo Bufuru muthakjokno saimaya marketing song belaino tini chisi son hamyo sung phaisok painai jak obahaino ungui tongkha kai paithago World War 3 ni mano ni sao